Y el candidato presidencial Ricardo Martinelli denunció que los recientes gobiernos han destruido al país. Más en el informe de Linda Brand. El candidato presidencial de la Alianza para Salvar a Panamá, Ricardo Martinelli, ve con pesar cómo los últimos gobiernos han dejado perder todos los proyectos que se avanzaron durante su administración en el quinquenio 2009-2014. Por ejemplo, Ciudad Hospitalaria. La Ciudad Hospitalaria. El hecho de que se paró esa obra. ¿Y tú sabes cuántas vidas se hubieran salvado en la pandemia si hubieran seguido la obra? Y no encontraron nada. No, pero no es eso, es aún peor. Por 515 millones de dólares se terminaba todo, incluyendo un hotel de 102 habitaciones. Uno de estos proyectos es la modernización del transporte público. Y habíamos conseguido el financiamiento para construir la línea del metro con un puente, no túnel, casi hasta Chorrera. Y costaba como 600 o 700 millones de dólares menos de lo que está costando ahora. Había un puente elevado que era el interconector de Howard, ahí, o sea, el Panamá Pacífico. Vale 22 millones de dólares, veo que vale 40. La conexión de Fuerte Amador con la cinta costera 3, veo que vale 40 millones de dólares, antes valía 20, 19, 20 millones. Digo, aquí se han disparado los costos. Y la oportunidad perdida de no tener obras como esa y tener los precios abultados. Sí. Y no estoy diciendo que haya algo indebido, lo que estoy diciendo es que la vida ha subido, que todo ha subido, pero las oportunidades perdidas y la oportunidad de que el pueblo tenga una mejor calidad de vida. El exmandatario del país y candidato a presidente de la República de Panamá por los partidos Realizando Metas y Alianza manifestó que 100 millones más costará la construcción del hospital oncológico. También dejé licitado y adjudicado el oncológico. Por 142 millones de dólares, que ahora sale como en 100 millones más. Pero la ciudad hospitalaria, mira esta vaina, Mayer, 515 o 519 millones de dólares, ahora vale 1.500. Triple. Quitaron el hotel. 1.500. 1.500. Y eso no es lo peor. Y no hay hotel. No, no hay hotel. Y lo peor es lo otro. El Seguro Social no compra, se lo dan a una empresa. Esa empresa es la que compra todo. Entonces, tiene que comprar rayos X, lo compra la empresa. En vez de comprar el Seguro Social, es un llave en mano. Y nadie dice nada. Aquí no hay ningún sobrecosto, aquí no hay nada. Y nadie le importó los miles de vidas que se pudieron haber salvado en la pandemia. O las miles de operaciones que se pudieron haber hecho. Y el sufrimiento que tiene el pueblo panameño que paga un Seguro Social y no le dan un servicio. El candidato presidencial de la Alianza para Salvar a Panamá, Ricardo Martinelli, reiteró que si él se dedica a perseguir no va a poder corregir los graves problemas que tienen los panameños, los cuales son la razón por la que aspira a volver a dirigir Panamá. Con cámara de Carlos Figuera, Linda Brand, Next Noticias.